Pemerintah Kota Banjarmasin diminta lebih tegas dalam melaksanakan penegakan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2015 tentang Ramadan, terutama larangan bagi warung wan rumah makan nang kemungkinan ada nang buka pada siang hari. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta lebih tegas dalam melaksanakan penegakan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2015 tentang Ramadan, terutama larangan warung wan rumah makan nang kemungkinan ada nang buka pada siang hari. Anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin Ali Rahmah, wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Senin 14 Mei 2018 memadahkan, dalam peraturan daerah sudah jelas bila pedagang warung makanan wan rumah makan kada diperkenankan buka pada siang hari kecuali di tempat tertentu wan waktu nang sudah ditentukan. Sehingga warung atau rumah makan tersebut, ujar Eli Rahmah, harus mematuhi aturan tersebut, karena bila melanggar akan dikenakan sanksi. Sedangkan sanksi nang akan diberikan sesuai nang diatur dalam perda, yaitu denda maksimal 50 juta rupiah atau kurungan badan agar bisa memberikan efek jera. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap pada bulan Ramadan 1439 Hijriah ini, seluruh pedagang makanan wan rumah makan tetap menaati aturan nang sudah ditentukan. Harapan kita semua bahwa penegakan terhadap peraturan daerah nomor 4 tahun 2015 itu betul-betul dilaksanakan oleh semua pihak. Artinya kan seperti itu. Nah, pengawasannya juga kita mintakan juga dari pemerintah Kota Banjarmasin untuk betul-betul pelaksanaan terhadap pengawasan terhadap perda tersebut. Artinya kita dari 2015 sampai dengan sekarang kan hampir sekitar 2 tahun ya kan, 2 tahun ya. Harapannya semakin matang. Jadi masyarakat semakin mengerti, semakin tahu, semakin familiar terhadap peraturan daerah tersebut. Dan pemerintah Kota Banjarmasin juga hendaknya berupaya terus untuk bisa mensosialisasikan sehingga masyarakat Kota Banjarmasin paham dan mengerti peraturan daerah nomor 4 tahun 2015 tersebut. Eli Rahmah jua meminta anggota Satpol PP harus terus komitmen dalam penegakan Perda Ramadan wan kada tebang pilih, yaitu berani untuk menertibkan rumah makan wan restoran nang melanggar aturan, termasuk nang ada di mall.